Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 15 April 2021. Batang Berita. Atur Mindah Betagang Belebas PKPB di selampur Sarawak mengkang dipejalai berengkah 13 April 2021 nyentuk 26 April 2021 baka ke udah dibantai Komiti Penyaga Penusah Negeri Sarawak JPBNS beberapa hari ke udah. Sapit Kepala Menteri Sarawak ti mega Chairman JPBNS Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, Pelilih Kuching, Sibu, Miri Bintulu enggau Meradong mega mengkang PKPB. Setelah mengadakan perbincangan dengan Majlis Keselamatan Negara, maka telah bersetuju bahawa daerah Kuching, Sibu, Miri, Bentulu dan Meradong kekal di bawah PKPB, tidak diletak di bawah PKP. Pada masa yang sama, JPBNS juga akan meneruskan penguatkuasa Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan di kawasan-kawasan yang berisiko tinggi. Ba aum pemberita COVID-19 di Kuching lemai tadi, iya madah entara sitak baru ke ditemu mudah endur kena rampit deka dipejalai Atur Mindah Betagang Diterit PKPD ku iya, di Rumah Bajak Nanga Semawang Julau, Rumah Nanggai Sungai Stok, Sarikai enggau Pulapol Kuching. Nangkan ke nya, iya mega madah ke PKPD di Kampung Binyu Baru, Semarahan udah ditukukka nadai agi beduduk ari pemutus nadai sebarang kes baru ditemu nyadi ba sitak nya. Pia mega ku iya, JPBNS udah meri kuasa ngagai Komiti Penyaga Penusah Renggat Bagi Menua JPBB bejalaika pemutus atur ba sitak mudah kena rampit ba menua diri lalu mantaika perambu SOP baka ke udah digaga di Bintulu enggau Sibu. Berebak enggau nya, Dato Amar Douglas Uggah madah, Sarawak sehari tu ngerikodka 512 kes positif COVID-19 baru ngujungka penyampau kes diatu niki ngagai 21,960 kes. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru baka ke diripih tu. Bela dipadah iya nya siti kluster baru iya nya Kluster Jalan Sultan Iskandar, Bintulu. Pia mega Kluster Bukit Tunggal, Julau udah ditukukka nadai agi laban nadai ngerikodka sebarang kes baru dalam kandang 28 hari. Berita udah tu. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sehari tu bisi nerima tiga penemuai basa ba opis iya empu di Wisma Bapa Malaysia Kuching. Penemuai keterubah ari Tuai Eksekutif Serakup Pengelikun Rama Perkeso Datuk Seri Doktor Mohamed Azman Datuk Aziz Mohamed. Udah nya maya dirandau pemberita Datuk Seri Doktor Mohamed madah perintah negeri udah setuju mayar 3004 iku orang gawa perintah status kontrak ke bisi berejista di baruh skim Jaga Perkeso. Dan di samping itu juga, kerajaan negeri telah bersetuju untuk mendaftar dan mencarum untuk semua ketua masyarakat di negeri Sarawak. Jadi keseluruhan jumlah caruman yang telah disalurkan dan telah disampaikan kepada Perkeso adalah berjumlah lebih kurang 4.6 juta, di mana 4.16 adalah untuk caruman pekerja-pekerja kontrak dan hampir setengah juta untuk ketua-ketua masyarakat. Ku iya nengah nyungkak ekonomi ke udah dibantai ke perintah besai ketegal pangka pandemik COVID-19, raban sida udah meri urung 1.296 bilion ringgit ungkup rakyat Sarawak lalu deka dibayar nengah gaji, insentif ngambi pengereja pengawa baru enggau meri bayar ngagai skim pengelikun rama gawa kediri. Udah nya Kepala Menteri ngemataka pengawa nyuaka 10 projektor LED enggau skrin ngagai Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG SMK Green Road disuaka Kunsil Multimedia Sarawak SMA. Bekau ari pengawa nya, Kepala Menteri ngarapka nembiak ba Sarawak belajar ransing agi pasal penemu sains, teknologi, injinir enggau matematik. Saya harap bahawa anak-anak murid kita dapat belajar lebih dalam lagi mengenai dengan STEM. And finally, I just want to emphasize here that as we go towards digital economy by the year 2030, there are a lot of things that can be done here kerana kita banyak sumber, resources. resources are there, particularly in terms of biodiversity. Udah nya penemuai ketiga ari Raban Tabung Haji diulu ke Direktor Wilayah Sabah enggau Sarawak Datin Nur Laila Saib. Maya dirandau pemberita Datin Nur Laila bisi nerang ke pasal pemansang pemadu baru tusun atur bertabung haji lebih lagi pengawal bak Sabah enggau Sarawak. Jadi dengan adanya penstrukturan baru ini harapan Lembaga Tabung Haji khususnya juga wilayah Sabah dan Sarawak adalah untuk memperkukuhkan lagi dari segi pengurusan yang lebih efisien dan juga untuk meningkatkan lagi prestasi Tabung Haji Negeri Sarawak ini ke arah yang lebih baik pencapaiannya sekaligus untuk meningkatkan dari segi perekonomian umat Islam di negeri Sarawak. Nampung isi berita. Pengawak ngagak entali air enggau jematan semin bak pendam Islam Kampung Pengkalan Lutong ke udah tembuk ngemuntang peranak genturung pendiau bekawal ngabas pendamnya. Kenuk ku Menteri Perengkap Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin, projeknya endang sebagi ari projek Transformation Menua Pesisir RTP Dun Senadin penyampau RM100,000 lalu dikemata Kunsil Negeri Besai Miri MBM. Pengawak tu nyengkau mengagak siti entali air enggau jematan semin Jalai Tama enggau nukar jematan kayu ke udara repuh. Projeknya berengkah 11 Januari tu tadi lalu tembuk kena 10 Mac 2021. Terus nampung isi berita. Di Kuching, Adun Demak Laut, Dr. Hazlan Abang Hipni, bisi nganjung bantu tumu ngagai ruang bilik sidak ke dituntung penusah angus rumah bak Kampung Tabuan Melayu pagi tadi. Ia berumban ngabas lalu nyuak ke bantu pengudah nemu beritanya. Penusah angusnya nuntung tiga buah rumah anggau empat ruang bilik. Nakat tu dulu Buletin Ukas Iban golai ngaku Leticia Kilang ngebala kru Buletin. Berita kesilat lagi tak dipedak dengan semua laman media Ukas yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.